kɛ jal dit ɛlɔ̱ŋ, kɛ jal ti gɔw, kɛ gan mani kɔn ti ŋäc kɔn kɛ, nɛy da̱ŋ rɛw ti ŋäc kɔn kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tɛmɛ, bäkɛ moc gua̱a̱th kɛ ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn la̱t kɔn, bi kɔn kulɛ wä ji̱ interview kädan, cɛn ciötkiɛn cɛn kɛ bi la̱t la̱t, bikɛ rɔɔdiɛn la̱t kɔn la̱t kɛn. Bi däman nan cu tok, yɛ bä kuɔr kä nyimandan. Yeah, Lalo, thank you. Oh, ca nɛ cɔl in ji̱ nɔ interview. Kɛ na interview. Yeah, tɛth lɔcdä bä. Wä mi ca nɛ cɔl. Gua wä dee yɛn min tek ni, wä dee yɛn ŋa̱c bä. Dee nɛ mi tek yɛ bä dee yɛn ŋa̱c. Ɛn ciötdä. Jɛn Ayuda Comedy. Jɛn ciötdä min kua use jɛ. Jɛn ciötdä ŋa̱c kɛ ni diaal. Yeah. Gɔaa, jɛn ciötdä min cɛ nɛn. Cɔalɛ ni moc. Cɔalɛ ni moc ni. Jɛn ciötdä kua use kä Facebook dä, kä Instagram, amäni TikTok. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cikɛ rɔɔdiɛn lat kɔn, dämanan cɔal Ayuda, dämanan cɔal Nyamuɔc, cikɛ ta̱a̱ cikɛ rɔɔdiɛn lat kɔn kɛ jɔr. Min la interview di̱i̱t kiɛ min bak kɛ jɛ kä yɛ, kɛ thi̱n ci tian ɛlɔ̱ŋ, kä go̱o̱r ɔ banɛ kɛ kap ɛ cɛk bä, ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn pua̱nykun, yɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti ci nɛy ti ŋuan cikɛ ka̱ny nhial a kui̱dun kä social media kɛ min ci tuɔɔk. Dɔ̱ŋ ɛ kueth kɛ yɛ, nɛy ti kɔ̱kiɛn la kɛn wä nɔmɔ nyiman, bi tha̱a̱ŋ nath wä gatdɛ, bi tha̱a̱ŋ nath wä ciɛkdɛ. Kä kɔn bä kueth nɛy gɛrɛmu, kiɛ ga̱a̱c nɛy bä kui̱ny nɛy gua̱a̱dɛ nɛy kuɛn thi̱n ɔ. Ko ci kɔn tekɛ baŋ a walɛ, ci kɔn interview ci kɔn ɛ ɣɔn. Go̱o̱r nɛy wä nɛnɛ, bia nyuɔ̱th nɛy ɣöö ɛŋu tuɔɔk kɛ yɛn. Täämɛ bi nyimanan Nyamuɔc ben cu loc i̱ yɔm mi tëë mi rɛp dämanan thi̱n ben cu rɛp thi̱n. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, riet in di lat. Thilɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ruac kä media kɛ ɣöö guic kɛ ɣöö wut ɛmɛ dɔ̱ŋ kui̱. Kä thilɛ ti ŋuan guic ɣöö dɔ̱ŋ da̱a̱ gatdä, ni ti ŋuan guic ɣöö dɔ̱ŋ da̱a̱ gat nyiman. Ɛn kuet mi cɛ ben. Cɛ ben. Mi nɛn yɛn ɛmɛn te wan rɛy kap. Kɛ ɣöö ti te kɔn ti dee pen ɣöö dee kuɛn. Ɛ kɛn ni cɛ lat ɣöö ti kɛ kap mi dee pur. Kä ti man mi dee naŋ wul wal. Kä ti pal bä mi dee pal pal nɛn ti ci ni go̱o̱r ɣöö lan cɛ lat. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bä kɛ lat. Mi cɛ kɛ lat diɛw jɛ nɛy ɣöö kuɛn. Thilɛ riɛk. Ŋa̱c jɛ ɣöö dho̱o̱l tëëk run wɛl. Kä ta̱a̱ kɛ 60, but cɛ nhɔk bi nɛy kuɛn. Kɛ ɣöö ma dee kuɛn ŋak da̱a̱ ɣöö ma ka̱n ka pur. Kɛ ka̱n ma dee naŋ run wɛl. I'm ready for it. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci kɔn ɛ liŋ kiɛ cɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ i̱ cɛ luɔc kɔn ci kɔn ɛ liŋ. Bi dämanan bä mi tëë mi rieth thi̱n kɛ ta̱a̱ ca kuɛn ɔ, bɛ rieth thi̱n. Gɔaa. Kɛ tin diaal kɔn dɔ̱ŋ ca kuɛn i̱ nyɛ guɛc kiɛ imandan i̱ nyɛ muɔ̱ny nhialɛ. Kɛn guɛthkiɛn. Ya, ɔ puc kɔn. Kɛ kɔn ji̱ kuɛn. Lakin kuɛn tha̱a̱ŋ ni kulɛ yio̱w kɛ jɛ. Kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ yil cɛ kulɛ ram kɛ ni diaal ci kala yil yil. Ni nyuɔn ni duɔn mɛ, cäŋ bi na ruac bä. Ɛn bakɛ ruac ni kɔn, ɛn bakɛ liŋ min la wa ruac ni guiɛr i̱ cukɛ liŋ. Ɛn ci ni ruac ni guiɛr ci ni kɛ bi liŋ. Until ya naŋ thok luaak. Kɛ jɛ ran naŋ thok luaak. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci kɔn min ci kɛn lat ci kɔn liŋ kɔ yɛn i̱ ti ŋuan tin kueth. Kɔ dɔŋ i̱ ram mi di bia lɛ kueth kɔ gat mɔ gat tɔt, bia lɛ wä nyiman kɔ ŋu. Ci kɔn cu liŋ thok diɛn kɔ kɛ ni ti kuɛn kɛn. Ɔ di̱t dɛ kiɛ cɛ di̱t thilɛ mi naŋ tha̱a̱ŋ thi̱n. Kɛ kui̱c mi ci lɔcda tɛth kɔ cia lɔc ni nɔnɔ. Banɛ wä kä thiec in dɔ̱diɛn. Thiec in dɔ̱diɛn dara wä nɛn, kɔ cɛ ku jɔɔc kɛ yɛn i̱ ti bi kuɛn. Kɛ yɛn ji̱ kuɛn nɛy kɛ go̱r nɛy bä wä dee nɛy kuɛndun mi cɛn mɔ dee nɛy guɔ̱ɔ̱r. Kɛ yɛn ji̱ kuɛn nɛy, bi la jɔɔr yɔ ben luɔc kɔn kɔrɛ bi nyimandan ben wä luɔc thin. Gɔaa, thiec mi gɔaa, puc kɔn ji̱ kuɛn, lakin kuɛnda ni riɛl ka, bakɔ kuɛn, da̱ŋ pa̱ny ti kɔn kä 2025, right? Kɛ 3025, jɛn cieŋ kuɛn amɛn cakɔ riɛl kä, bia rɔ bi riɛl kä, kɛ jɛ. Gɔaa, Kuɛn ti ji̱ rɛ kɛ condition ti dit. Mi dɔ̱ŋ ti kɛ ram mi gur video ni kä kiɛ gur video ni kɛ. Ya tëëkɛ condition ti mi ka̱n kɛ la ti kuɛn bi kuɛn. Ba ta̱a̱ kɛ thiec i̱ nyiee mari. Tin ŋäcɛ ɣöö ci kuɛn cɛ dee jiɛk. Ta̱a̱ kɛ kak mi wa dee pur. Ɛn bä cä ŋuɔt ni kɛ mëë cä lat ɣöö ta̱a̱ kɛ run ti 60. Ti nɛ kä ŋa̱k nɔm ko jɛn in dee kuɛn ba dan in dee nɛ ŋuɔt kɛɛl. Ma dee lɛ nhɔk ɣöö dee nɛ ŋuɔt kɛɛl thilɛ riɛk bi kuɛn bi wä. Ko ɛn ɣöö bä ka pur, ɛn ɣöö bä ŋu lɛl, ɛn ɣöö bä ŋu lɛl te diaal bä bä rial kä.